teman-teman, assalamualaikum. Loh, apa itu? Kok ada mainan besar loh? Rafa mana ya? Rafa, Rafa. Halo. Wah, itu dia. Rafa habis sembunyi, teman-teman. Wah, itu apa itu, Rafa? Besar sekali. Mainanmu baru lagi ya, Rafa? Ya. Apa itu? Kereta api Thomas? Wow, besar sekali. Rafa mana? Kok nggak lihat? Hai. Yuk dibuka yuk. Ayo, bukanya mana? Sini, ini bukanya. Iya, buka. Iya. Bisa tidak? Bisa. Bisa. Wah, kebalik. Aduh, jatuh semua deh. Apa sih? Wah, kereta api Thomas ini, teman-teman. Wow. Wah, taruh bawah. Coba lihat. Ini rel kereta apinya ada berapa, Rafa? Dihitung dulu yuk. 1, 2, 3, 4, 5. Suaranya mana? Kok nggak ada suaranya? 6, 7, 8. Yeay. Warnanya apa ini, Rafa? Warna biru. Ini warna biru ya, teman-teman. Kalau ini Thomas. Thomas warnanya apa itu, Kak Rafa? Biru Hitam. sama hitam. Ada putih juga dan ada merahnya, ini bannya merah ini ya. Wah, ini ada muatan kayu juga ya. Muatan kayu, kayunya ada berapa ini? Coba hitung yuk. Teman-teman kasih lihat, Hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Suaranya mana? Kok habis? 6. Sudah, yang satunya ini apa ini ya, Rafa? Tangki. Iya. Warnanya apa itu? Ini abu-abu. Abu-abu dan hitam. Bannya warna apa ini? Merah. Wow, ayo kita pasang ya. Ini Mana? Oh iya, ini hitam. Ini bannya warnanya apa? Merah. Ya, yuk kita pasang yuk. Rafa bisa pasang tidak? Iya. Ibu bantuin ya. Ayo kita pasang, teman-teman. Karena Rafa nggak bisa masang sendiri, jadi ibu bantuin ya. Iya. Menang aku ya. Ya. Sebentar, ibu baru pasang ini relnya. Relnya banyak sekali. Ada berapa tadi? Ada 8. Wah, hati-hati nanti jatuh kakimu. Ya kan? Loh, Rafa mana ya? Kok hilang? Ya. Ini lagi kok ini. Ambil apa? Ini masangnya agak sulit, teman-teman. Jadi ibu bantuin pasang karena kakak Rafa belum bisa pasang. Kak Rafa lihat sini dong. Ya, sudah selesai. Kak Rafa, kamu ngapain? Ini sudah. Hai. Sudah. Iya.
Kamu kok sibuk sendiri? Gak kelihatan Kak Rafa mana? Kok hilang? Hei. Wow. Bisa tidak Ibu bantuin ya? Ibu bantuin. Bentar, belum. Bikin dulu. Sudah boleh dihidupkan? Ya. Wow. Ya, kereta apinya jalan. Iya, jangan dihalangin dong. Aduh, mau jatuh. Ya. Kereta api, kamu mau kemana kereta api? Muatan kayu kereta apinya ya teman-teman. Sama tangki, isinya apa ya tangkinya ya? Kira-kira? Isinya penuh. Enggak gas? Enggak. Wow. Wah, jadi pusing Ibu putar-putar terus. Wow. Sudah dimatiin, kasihan, capek kereta apinya. Sudah. Wah, Rafa senang? Senang? Minum lagi. Senang? Sudah dulu ya teman-teman video Rafa hari ini. Terima kasih sudah nonton video Rafa. Sampai jumpa di video Rafa berikutnya. Dadah. Assalamualaikum. See you.